Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg los pom kuv lawm thiab no ces ho pab nias tiv tam thiab nias taub tej thiab pab nias lub tswb pub rau kuv thiab os, es pab los caum kuv thiab os, es kuv mam li tiv tam rov qab pub rau nej na. Thiab kuv thov txim ua ib qho, kuv nyuam qhuav los teeb YouTube tshiab xwb ces kuv tsis tau paub xiam video pes tsawg thiab, thiab kuv tsis tau paub thaij thiab nyob hauv tsheb no xwb ces hais lus tsis tshua hnov, hais lus yau yau tas zog li los thov txim pub rau nej thiab os. Es yog tias qhov twg tsis zoo los nej ho pab pab qhia thiab pab sau ntawv qhia kuv, kuv thiaj li paub thaij rau nej saib os, es kuv mam li phaj nyab nyas thaij kom zoo tshaj no rau nej saib os. Es kuv yuav coj nej los mus saib lawv ntxuav tsawb nyob rau nram vaj tseeb nram no. Kuj muaj peb cov Hmoob thiab muaj Nplog muaj Daum, lawv sawv daws tuaj ua zog coob coob nram no tshaj plaws li na. Tab sis mas cov coob no ces yog peb cov Hmoob xwb os. Los kuv ho coj nej mus saib lawv ntxuav tsawb seb lawv ntxuav li cas. Thaum lawv txiav lawv tsawb los ces lawv cab cov tsawb los rau cov pem no, cab cov tsawb li no los rau pem lub pas dej pem no. Lawv txiav kom hav tsawb, ces lawv muab cab los ces mam muaj ib tug muab txhiv ua ib thij ib thij pov rau hauv lub pas dej hauv. Ces ib co ho nyob nram lub pas dej me nram no hlais pov los rau nram no, ces ib co mam li muab tsau tshuaj ntawm lub khub dub dub no. Ces muab tsau tshuaj tas no ces mam li muab los rau cov nram no lwj ces thaum lwj tas ces lawv mam muab thawb los, ces lawv mam muab thawb los rau nram no ces mam li muab laum cov pas tas ces muab ntim thiab ces mam li ntim thiab ces mam muab ntim rau hauv lub Ob tug ib tug xub mas tais cov pas no ces ib tas no ces nws laim laim li. No ces lawv cab cov tsawb pub pem hav tsawb los, cov lawv txiav laib ces lawv muab cab los li no, cab los mus rau pub nram lub aj, cab los mus rau pub nram lub aj no rau lawv ntxuav cov neeg coob coob ntawd, nej mam li pais tsom nram lub aj nram saib lawv ntxuav li cas. Lawv cab ib lwm no mas cab txog 100 tus. Yog cab ntau tshaj ntawd ces lub no kuj tsis thaj na, kuj tsis laib. Cov tsev uas Suav ua rau cov Hmoob tuaj nyob es zov tsawb, tuaj ntxuav tsawb los lawv ua li no. Cov tsawb no ib co, cov txiav txiav tod ces yog cov xub txhawv. Cov tsawb no cov no tseem tab tom looj hnab, cov no ntshe zoo li no ces tab tom txiav qhov tsob qhov tsob. Cov tsis tau de paj ces zoo li no ces lawv mam muab de cov paj dub dub ntawd kom zoo zoo nkauj ces lawv mam muab coj los xiab foos thiab rau pob ceb zoo li tsob no. Thaum twg yog tias lawv muab ua laib tas ces lawv mam li muab coj los looj hnab yam tsob no ces tos puv txiav xwb. Cov tsawb no tej zaum tseem yog tsawb xyoo ib ne tseem zoo zoo. Mus dab tsi los? Ntawm no ces cov no lawv twb muab looj hnab tas no, lawv looj hnab tas txhua tsob li os. Yog thaum twg yus cov tsawb txhawv tag thiab yus thaj tsawb tej thaj mas nws txhawv txhib txhib ne ces lawv muab looj hnab dawb vog li no cia, ces tos puv ces txiav xwb. Thaum zoo li no na, tab sis nyob tej thaj xwb. Tej thaj tsawb no mas txhawv txhib txhib mas thaum txhawv ntau ntau ces tsis yeej ces lawv ntiav zog coj los looj hnab pab de paj. Ces thaum muab looj hnab dawb vog no ces koj tos koj tuaj saib seb tsob twg nws puv, tsob twg lawv muab maim khi tus tw dawb dawb yam li tsob no na. Khi tus tw dawb dawb li no ces lawv twb muab maim twb puv ces twb yuav txiav coj mus ntxuav lawm. Thaj sab tim no ces nws tej zaum nws xub txhawv, ces lawv twb muab looj hnab tag dawb vog li no. Ua tom no thaj tsawb no ntau tshaj plaws li, thaj tsawb no. Ces sab tim no, ces sab tim no ces no tsis tau txhawv heev, nws nyuam qhuav pib txhawv xwb. Nyuam qhuav dauv cov paj tsawb liab vog li no xwb. Tag no ces nyuam qhuav laib looj hnab qhov tsob qhov tsob xwb, nws tshuav ib co tsis tau txhawv thiab. Ntawm tej no ces lawv puag tom no lawv ntxuav tsawb puag tod ces tej no ces lawv ua hab, lawv ua hab muag khoom muag dej tej ntawd. Ho khoom noj zaub nyoos zaub tej ntawd ces lawv kuj tsis muag tom no. Zoo yam lub tsheb puag ta kuv thaij rau nej saib ntawd lawv tuaj muag li ntawd xwb. Lawv thawb yam puag ta ntawd ces lawv thawb coj los tso ntawm no, poob pawg li no. Cov tsis teb lawv mam li dua cov hnab, lawv mam dua cov hnab ces mam li muab txi rau. Cov tsawb no ntoo loj tiag tiag, kaum tij kaum ib kaum ob tij loj na. Cov Hmoob cov tsawb no tej zaum lawv yuav laib kis lus thiab lawv yuav laib yeej. Ib tug no ntshe 30 tawm lus, 40 lus. Lawv mam muab txhws ces mam txais pov li no rau lub aj, muab txhws ua ib thij ib thij li no, mam li muab pov rau lub aj, ces cov no hlais, mam li muab hlais, mam muab hlais, txais hlais kom zoo zoo nkauj lub tij pov tag los pw, lawv muab hlais li no, hlais lub qe kom zoo zoo, txhob qos coj mus ntias txhob qos tom nab nyas na, muab hlais li no, ua ntau nram lub no, ua ntau nram lub nram no, ces no mam li muab npo li no, coj los tsau tshuaj kom txhob lwj, txhob maj siav, muab tso saum lub tauv, ces tus ntawm no mam li muab coj pais luj, mam li muab luj kom muaj muaj tus lus, kom phooj ywg, kom zoo nkauj mus rau nws, cov phem mus rau nws na. Muab luj li zoo no mam muab thawb mus. Thawb mus ces tus nram hav ntawm no mam li muab xiab khoom, mam muab ob daim khoom coj los xiab rau tim lub nrab kom txhob qos, kom txhob sib qos. Ces lawv mam li muab thawb mus rau nram no. No mas nws tsis yog ib pab ntxuav thiab, nws muaj ntau ntau pab. Lub aj no yog ib pab, nws ntxuav tsawb lub aj no yog ib pab, qhov no nws muaj ib pab na, qhov no nws muaj nws ib pab na, qhov no thiab. Lawv yog peb pab tias. Lawv cov tsawb no nyuam qhuav yog khoom ob no zoo zoo nkauj, zoo zoo nkauj ntsuab xiab. Zoo nkauj npaum no mas laib kis lus li zoo. Zoo nkauj. Lawv kuj tsis tseg kom kuv kuv, lawv tsis pub kuv kuv thiab. Tab tom kuv li yuag thiab tsis pub. No ces lawv mam li muab nplaum cov kas, lawv muab cov kas no coj los nplaum rau, nplaum cov kas no ces lub tsawb zoo nkauj. Muab nplaum ces lawv mam coj los ntim hauv lub ntawd, hnav txoj tus tiav ntawd los ntim no. Muab cov tsawb coj los ntim zoo rau hauv lub ntev hauv no, muab coj los nqi tshuaj, muab coj mus rau hauv tsev xiaus, tau peb cov tsheb mas tuaj thaij. Thaum lawv muab ntim tus ntawd muab ntim tas ces lawv tuaj tus tsev no no ces tus poj niam ntawm no mam li muab nqus cua, muab nqus cua li no, muab nqus cua li no ces muab pav zoo zoo, mam li muab rau tus niam tub ntawd, nws khwb lub hau ces nws muab tsij ua hauv lub zes de hauv lawm, nws muab pov rau hauv, muab pov rau hauv, rau hauv tus cia lawm muab tus ua zoo rau hauv tso. Rau rau lub tsev cia no ces lub tsheb no mam li muab nqa los ces muab tus rau saum no, muab tus rau saum tsheb li no, muab tso rau hauv kom txia kom tag pais deb kom tsis txhob lwj, txhob lwj txhob siav sab sab, thiaj mus txog puas sab Suav. Lawv tus li no, coj nej mus saib lawv lub tsev txia no ntau ntau. Lub tsev no mas lawv tso cov es loj loj, Cov tsog cov ev loj loj ces tsis txia heev li. Cov nkev sib txawv no ces nws yog tsawb zoo nkauj thiab tsawb tsis zoo nkauj ces nws nyias ntim nyias cov nkev ces thiaj muaj nkev sib txawv, cov xim thiab cov xim ntsuab. Lawv ntxuav sab nraud ces lawv muab thawb los li no, coj los tum ib co nyob hauv no tum. Muab lub tsheb no nqa cov nkev no coj pais tum rau saum tsheb. Pais txog saum tsheb ces lawv mam muaj ib co nyob saum tsaws. Lawv cov nkev ntawm no muaj ntau ntau hom nkev txawv, tab sis lawv coj los tso raws laj npiaj li no. Ces yog tias cov nkev zoo nkauj thiab tsis zoo no, ces mus txog pem Suav ces muab, txog pem Suav ces Mus txog pem Suav ces Suav yeej paub paub los cov nkev uas zoo nkauj thiab tsis zoo los lawv tuaj qhib kiag yus lub tsheb no saib ces lawv yeej paub tias yog tsawb zoo nkauj lawm. Ho lawv tuaj saib kiag cov nkev yog cov tsis zoo nkauj ces lawv yeej paub kiag tias yog tsawb tsis zoo nkauj, rau qhov lawv ntim cov nkev no ces muaj nyias ces lawv yeej paub paub, Suav mas lawv yeej paub paub cov nkev no. No ces twb ntim yuav puv ib lub los tshuav ib chaj no lawm xwb. Nyuam qhuav sawv ntxov 7 moo 8 moo no lawv twb ntim puv ib lub no lawm na. Tej zaum 11 12 moo ces laib tawm thiab ib lub no. Ib lub rau saum tsheb mas lawv coj los tum zoo zoo, lawv rau siab kawg thiab. Yog siab siab ces so tsis laib no ces lub tsheb no yuav tau them tso ob tug no tsaws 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 tas ces nws mam li tso daim ntoo nkawd nqis xwb. Cov nplaum nkev ces nws yuav nyob rau puag saud thiab cov tsuj nkev ib txhia cov nyob no lawv nyob saud pov los xwb. Qhov no chaw ti ti ces lawv tsis muaj chaw. Lub vaj tsawb no loj loj thiab tsawb ntau tshaj plaws. Puag tim no los pais, tim no tim ncauj ke. Los mus rau puag tim no, puag tim no tiaj tiaj mas puag tim ub li lauj. Ntau tiag tiag thaj tsawb no. Puag tim ub, Suav cov tsawb no ntau tiag tiag li. Ntawm no tseg ib koog hav zoov lawm no. Sab pem no no ces ho cog ib co rau sab pem no thiab. Pem no ces pem lub qaum tsev, no ces yog lub npaum li xav Suav nyob rau puag sab pem qaum tsev pem tab sis tsev nti tsis pom. Cov sab pem no no ces yog cov twb txiav txiav zig no lawm. No puag tom ub thiab, tab sis mas lawv tseg koog hav zoov no nti tas tsis pom puag tim ub. Tsawb ntau tiag tiag. Ntawm no ces wb twb rau puv los, wb rau puv twb rub ntaub tas rau. Ntawm no ces wb twb rau puv los na, wb rau puv ces twb rub ntaub tas rau lawm ces zaum no ces rub hlua li no tas rau ces khi hlua tas ces tawm pais lawm xwb os. Tej zaum yuav pais li hmo no tag kis ib hnub seb puas tshwm rau sab Suav, seb puas txog pem. Yog tias kev tsis phem mas kuj ze ze qhov txog thiab, tab sis mas yog kev phem phem no ces tej zaum ntshe yuav yog poob rooj neeg kis ntawd thiab, thiaj li txog thiab os. Es los tsom tsom li no rau nej saib. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim video. Nej ho caum kuv thiab, ho los pab tiv tam kuv thiab os. Es mam li thaij thaij no kev rau tsom tej no kev rau nej saib thiab mus tsom rau pem Suav kev rau nej saib dua. Es cov nej los caum kuv los ua nej tsaug thiab.